mwsamung khainse. Oh, bathak do. Light phainai rok bathak do. Brightness ta kisa ringya kana. Bagi brightness re. Mo tam lock wngwi tongkha. ऐसे देता है। ये क्या लॉक हो रही है? उल्टे device lock. On ble. Unlock wng tong. Haikhe khaisidi. Haikhe khaisidi. Ono ble tang lock ni pasasa. Ma kya hai por thoya. SMS. SMS khe tamo kya. Bai, hello bai. Tang kumui le mas pen nani kre. Ya. Ei oro sino mobile. Bai tabo. Mai da sakha bai ko. Chakha, mui khumu haplok bai. Tam biyang kwmai thangsa ne? Kwmai ya, ato. O, mwkhang se mungjalaya sini. Tini chwng norok jeswk jora tei online tongo, aswk no live tongnai. Tini live phaina hwnwi no net pack kharwi tongo. Sadi, kokro. Tamoni sanai. Bor question swngna khe sai tongkha. Hey bhai. Acha ka dada bhai bhai. Ai Sri Debbarma mai de chakha bai bai, chakha. Prakash ta mui songkha mui khumu haplok. Ishak da brother and sister nirokni nok naithogo. Hambai hambai. Saima Debbarma good night bai. Ta tamo se da tin thusinai sia. Pa tini 3 minute se kaya kon 90 jon nai tongkha. Live. E ko online tong bwla. Tin chwng. UB Phani Debbarma kubui tamo. Bo thunai se ang kothoma. Jia Debbarma nono nukya baluk khapa je Kailabari malaimani tei Holi phuro aswk no malai di salsa Jia. Tar mane bo chini video rok naikhe ta. Wngkha buphur thonai se hinwi sabi swngmani. Wngkha chwng tini norok jesa jora tei live tongo, asa jora tei live tongo, chwng net pack, chwng net pack khati tongo, tini norok bai live phaina hinwi. Mane wngkha ghonta ghonta nangkhe tabuk kwtwi bai sikha ba. Mobile bo ring tongna jaha. A Juhina Debbarma kutul loroni. Sobo. 9ta silo. 11ta, 9ta siko, 10ta, 11ta. Norok heng. Twi athar pathar kok sao wngkha ba. Pheke kok nok na ta. Tiprasa TWS Production bwswi bai dara kaham de tong bwswi khwnani norok tamda nang thang pori maliya nini. Aryan Debbarma bo khub comment rwo video. Tini bazaro phai phai sa. Kamsi kwrwi hinkhe. Go bo khub onyo video upload khai phuru pheno comment kha khai. Ashish Vlogger tamo khai tong bai, mai chaka hai tong. Horsa de Juhina kobor de respect rina ringya. Bo mai chaya khisi chao hinkhe. Ang bai hai tong na bini bai chai tong. Sai tong ta bui bui chai tong tong hai khe sa nang hai. Bui borok ma hai hinkhe nang mai khe kok sa nang hai. Saliya ko, sorry. Comment kis kamai thang na tula. Comment thango phaio, thango phaio do. Ma, comment ma phaisu aswng pori maliya, bokhorok him thakani. Comment kisa khainai bangla. Haino kok wngwi tong. Tam reply riya sa rok ne tamo kha basai hinai. Jia Debbarma ang si mani sini ya da, sini ka, sini ka. Sabo? Mwnai mani. Oh. Hello, bai kotor, kaham do. Nwng pori ang pornai, Jima Debbarma. Ma, ang bokhor mihi mihi. Ang pori si maya ang tongo, aswk khe phla phla phla. Bokhorok mihi. Ngo chwng jemon. Ang rignai bwthai sai pai dorok tabuk horo, ang bagwi bokhorok sai tongkha, bokhorok mihi mihi. Ang bagwi Wngkha chwng jemon Mortal songni live rogo naiya da. Ang khe gamer rokni kisa live rok naiyo. Bongni comment no haino charat charat phaima hai chini rok kisa. borokni haito aswk phaiya, tokhe chwra chwra hai lai thango aswk norokni jotoni comment pori mangla, hwnkhe norok jeni pasao, ba jeni porimano bong porini aswk jotoni to pori mangla. Tiprasa hor kaham thusidi. Norok le phaini hwnwi se. Tei srapsa tongwi thunai. 11ta rogo ta tini kisa kolok khe norok bai kok salai sino nani. Khwna mela naiya da bai, naio khwna mela naio. Malai di. Ko chwng ko mela ni bagwi ni je samani baksa borok saimaya tongo. Ko bo jaga da hwnai tamni rok rok hwnwi swngo Bisramganj mela. Abo Anando mela mane wngkha Nakadula mela phaibaidi. Phaibaidi ma invite rwkha ta, tangwi makhe baksa saimaya tongo hwnkhe ba sai rwkha Bisramganj no mela. Hinkhe je je ganani borok, je je phaimanai borok, naiphaina muchungnai rok, naiphaidi. Juhi malai di ako, nukha hinkhe kok sadi to. Juhina tamo kobor hai aswk comment hamya hamya khai Juhina. British Debbarma pala bro. Kwrwi. Bui jespen khai tong thang norok khwna phai tongo mela malai di akon dara baswi. Bui jespen hamya hamya comment khai tong thang chwngo jemon bong comment no ignore khaio norok bo ignore no khai di. Poso pakhi rokno norok bo khel khai di chwng khel khai. Kutugwi tongo. Kutung nangya. Khaini te khai tong thang. Kumui ITI complete da khaika surveyor o khaimani khaika boso jogalon khai paijak. Ko ang surveyor o je khaimani ITI abo complete wngkha, hai phano tabuk phano certificate maya kho, mane kha certificate phano Sitarani no duplicate certificate mankha, abo Agartala thangwi se mane duplicate mane na original no, original phano xerox copy da ekra original hwnkhe sokpaiya kho chini Bisramganj o. Abo bagwi Agartala thangwi je ko mane wngkha ITI khaijak rok bagwi ni kwbangma kwtal wngwi tong diba tamo chwng interview ba chakiri ni korok ta. Aborok ni bagwi ni duplicate manaikha. Hingke asol sokoi ko Bisramganj o 2-3 bosor ni tongkha tei 2-3 bosor hai sai rwkha ta bagwi ni asol to kaya ko. Sitarani dara tang reply riya. Nakadula kalainani phaidi. Ba ta hani porba kok sa nang amo. Hani porba marang kani ni abo Nakadula kalainani. Je Debbarma. Malai di phiya awang charina ta pok di malai khe ke kok rok saya tong lai sao sao. Aryan Debbarma time sadi bai melani. Melani. Chwng to iko sanjao. Salni simi cholinai tok khe chwng khe 5:30, 6ta rogo phaiyan ta. Oh. Tam lori ang thong ka tabuk khe. Nwng o bathak re rw hwnkhe. Oh. Hena Lipika Juhina. Naithok kha bai. Dara bai norok Prakash Debbarma. Comment joto ni reply ridi. Phla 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 lai thango ang bagwi pori miya wngwi thango. Mela koi din cholinai saimiya, mela kwbangma din cholinai hinwi khwnao, tobo koi din chwng sure bo saimiya. Kajal Debbarma lai ridi bai kumui au au aksi dara norokni kwkwi da tong. Ani bo kwkwi tongo, bini bo kwkwi tong. Do bai malai khe tamo charinai bai nwng ang nwng. Ma charlainai tei egg roll rok. Yo. Nwng je chana muchung mani abono ma charlainai da. Nwng tamo chana muchung sata chwngno. Nwng chana muchung khe, nwng chana muchung khe ani favorite le kaisa no. Tamo? KFC. O, har tamo phai comment pori se male wa ma. Lengnai. Hai porna ja. Ma khe pon ja. Okay. British Debbarma joto friend rok like ri bai di. Saima Debbarma. Chini kok bwkhan kok nung sa sai rw se o. Kubui Wansukma ani channel no promotion khai ridi. Kubui Wansukma no joto no subscribe khai bai di. Puja Debbarma bai bai kumui. Oh, ADC Gaming, pa, bung buma no. Good night dara, tamo sa di thusinai sa. Amulong Official basai dara ni para ni mung tamsa Bright Club. Bisramganj Bright Club, hai sabi sukologo. Kevin Official, ang le mwktwrwi se hai tongkha, mwktwrwi phai tongkha, bokhorok mihim tongkha, ri bwthai saimani. Chandani Debbarma, ani bumung sadi, Chandani Debbarma, Edward Debbarma. Okay, thanks reply rwmani bagwi, hor kaham ba sei dara. Tamas dadi thusinai sha, Harendra Debbarma. Teisa album rok khaiya da Harry bro, kisa reply khaidi. Ngo jephuru tabuk to 20K kana nai tongkha, jephuru 30K kao, aphuru ani kaisa album khaimani, abo ode mode wngkha, abo to ang tabuk swngcharo tei kubui kok sanai ang khaina muchungwi tongkha. Tabuk khe ang kaisa production khulukna nai tongo, a production no wngkha kaisa video, a je gan khaimani ang ode mode abo pura full boni channel o rwno. Hinkhe jodi 100K rok khe khai ta. Aphuru rwkha hinkhe no haino ako music video rwkha no haino 100K ba kanai bile. Tabuk khe ko kaisa production khulukna hinwi tongo. Ko ang je koi tongmani a gan, ang ode mode khaimani, a gan ni pura full video abo ang buini phano khai rinai. Boni channel o rwi rwnai. Jodi norok ma khe support khai tong hwnkhe ba bwkha rok ko hwnkhe ba pura ang phan khai ri mano, bo phan khai ri mano extra onyo video rok. Emni khe to jotono khaidi khaidi hinwi tongo. Hinkhe tabuk khe ta khaijakno khaijakya saile maya kho. Tabuk khe kubui kok le kaisa kok sai rwnai. Ko kaisa gan swnamjagwi tongo, mane swnamjagwi tongo ya, swiwi tongo. Hinkhe ani favorite singer Tripura ni sob sai mano norok, bo kaisa gan swi tongo. Hinkhe abo bo phan khai mano, ang phan khai mano, ba chwng duijon phan khai ri mano. Abo ta hwnkha mo dara medicine wngna tani wngna. Bo phan sai maya kho, dara medicine wngna ta se hinwi sao. Dara medicine. Bo sai maya. Tabuk khe ang to da medicine bai SMS khailaijak, hinkhe ang bono sakha. Palash Debbarma. Agini hai khe kaisa pura kokthai mar khe gan swidi, hinkhe abo recording khailaino hinwi samani, hinkhe bo swini hinwi sao, jodi bo time mankhe, tang mankhe bo tabuk chakri rok khai tongma ba, abo hai khe hinkhe tabuk khe boni 30K kama por chwng saklaino kaisa, a video buphuru nokhanai rok wngkorok, hinkhe abo norok subscribe rok khaidi ta, dati dati. Jia Debbarma, o mwnai Manish ni tang bwrwi ni bumung khulukjak sa bini girlfriend da. Golagati je malai mani se tong mela phuru malai ya khon. Awang sari wan no kwtwi. Ko ene tabo 113 jon live phai tongo do. Norok no jotono sai khna rwnai. Norok jotono tabo aswk bosor bosor kaisa romantic, ekkere romantic gan khnaya khuna. Mane kha, tas nokhai yang tongkha. Romantic ekkere hamjak laimani bwrwi bai chwla ni kaisa gan nokhonai. O tabuk 2022 da. 2023 o da medicine bai tei masa singer sobo wngno saimaya. Kintu a gan ani mungwi wngnai ang swidi hinwi sajak. Hinkhe a time o norok 100K karwi khe ba chwng duijon phan khai mano. Iyo hai khe. Bwswi norokni gana o chini jati tong bwle Sukla Reang. O sabo jani kha tamo thaisinai. Ang bo aswk siniya se mane mwkhang nukha hinkhe kok sajago hai phano mo mo hai mo mo hai hinwi ang siniya borok wngkhe to sinio. O sima oi bai tamo khai tong mai chakha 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 haino tonglaio tai ko haino live rok phailainai. Horsa Bodon Jamatia. Oh, sorry, nini comment porliya. UB Phani Debbarma bai ang dos dam nwng chari di do bai. Mandai berai phai di dara en basai nya tubui nya. Jia Debbarma Mandai da nini para Jia. Nwng ani music video khai phuru pa tamo hinwi sikha? KWM Production, nwng agi music video khai phuru pura keram dara. Pura keram, kubui kok. Bokhorok simi kotorma. Sapri hai wngwi tongo ta. Bini bokhorok simi kotorma. Bui tabuk bengalai diba sapri rok hinwi ne. Eyo hai wngwi tongo ta. Kubui kok. Norok kwnwi sabo lok kubui bachala bolo. Ang logo tei kisi san bai kento bwrwi phano logo jajak bo. Ang logo se wngma. Hai phano ano le paiya. Bo heel pen kathang. Ang heel ka hinkhe oko tang kamo ang do tang jino mane ki ang bini sai lok ma hai ma tongjago doi heel ka hinkhe bo hai phano se bini kisa Pan ma barok tang chino. Sobir Debbarma, chwng nwng jak tamjani saka nwng kok buchiliya. KTV Official bai chini yango bo phaidi Dumasora o, Dumasora biyango. Ang saimaya kok sadi biyang. Ambasa side da abo, Ambasa side da Dumasora mani abo. Tini kaisa news nukmani, first o wngkhe to buini status rogo nukmani, ADC o kaisa lash manmani, ma bekereng simi si tamni. Bekereng simi le bada di pora yong kwlaijak gele gele khe. Ekere khairokma singsa tamni na. Bo tam kha hai khe thangwi thwi tongo khe abo ang le kunu saimaliya. Abo tabuk aswk din por akere bahan rok sok bai se bekereng phuru hinwi se boni lash tong manjakmani ekere tamni nai wngkha. O Borom Debbarma bai tamo reply riya, reply rio, mane bwskango kwlai khe rio do, saka o kasui thang pai khe rimya wngwi thango. Prakash Kwai belai, Bindia Kwai berai phaidi. Cut Couples, hambai Bindia. Khwai phaising rogo berai phaidi bai dara, Khwai phaising rogo emni aswk sinijak kwrwi. Sibo sinijak kwrwi, kam bo kwrwi hinkhe tamo hinwi thang sinai. Habo hachal ma. Tamo khe Khwai o Dalian Kalbari hinwi se ma thango to. Nini sinijak. Aryan Debbarma bisi soita comment khaikhe ekta phano reply riya ri tongkha. Khwai o nini sinijak rok tong. Som Kalbari thanai. Ba Khwai o Amo da ani dol Lily bai Liton jodi kaijak hinkhe bong Kalbari kaisa sogwi yano. Oh, tamo khe Lily bai Liton kaijak phano hinkhe ani yang tei hinkhe. Rumina songrok tongo Khwaini. Oh, tamo borok khobor hinkhe chwng bai khe phaikha ba. Tamo khe Hinkhe Khumbar songrok bo Khwaini bwle. Phaikha? Oh, Khumbarni o kaisa video nukmani. Mwsamani da? Mwsamani ya. Jang ta homo. O, husky swi, husky swi bai kaisa malaina muchungo hinwi samani. Abo bai kaisa ang husky bai photo bujakna muchungo hinwi samani nono. Horsa Bandhan Jamatia, o Juhin, o bini poli abo. O, Khumbar Debbarma, good night, dada bachai. Sima Debbarma, mela nai khai bo reply riya, rio, o, phat phat khe mela nai. Saka o thang paima bagwi se pori yang jo. Tamo Sima. Sima Debbarma mela nai da no, bo mela jin saka chin bising ni abo to naini se. Bina Debbarma channel, ang Khumulwng ni no kumui. O, Khumulwng jaga le belai naithogo. Sabo sap sutra. Khumni bulung. Khumulwng. Khumulwngo ani dolo bo kwbangma tongo. Khumulwng. Khumulwng ni kaisa gothona sai khna rwna. Jephuru ani bike sangko corona time o ang servicing o thango, aphuru naising sidi, naising sidi, naising sidi hinwi nai. Angko 4ta 5ta wngkha na, aphuru se ano sai rwo KTM showroom ni borok, nini bike talangwi se ma thang sinai hinwi nai. Hinkhe aphuru corona time ni diba gari line gari maliya, tei masa servicing khai tongo do. A servicing khainai bo Khumulwng ni. Khumulwng jora ang kunu mote khe kosto mosto, mane khe bo bai kosto mosto ya bono saka ang Khumulwng jora thangano hinwi. Ulo ani Khumulwng ni dor Sentu Khumulwng ni, bo para ni Khumulwng bo para ni ang para ni bumung rok aswk saimanya tamo khe Khumulwng ni stadium kwrwi ya gana bo ano bising jora tongwi phaio. Abo se watwi time o nwng nogo tong bwla phuru thwithani mani bo thwithaliya. Amne borok ene kaham jak. Jirania NIT o berai phaidi, Jirania NIT o ang sogwi masa total ekbar da duibar hoi ma hai ko. Ani sinijak rok aswk kwrwi tok khe agi kha kuphur bai wngkha KK Production je video rok sangnai tabuk. Bai ano Simon. Bo bai agi ATM o rang nokhai ang Jirania o, NIT o ATM kwrwi hiya ma thangkha. NIT onek naithok se. Horsa bondo da hamtete khe tonglaio norok bo cutie. Haikhe no ma tonglaijak se bwla tei thangkhe tonglaijak hino walai bo, hai walai bo shanti khe tongmaya le heda. Bai khena malai di, malai lai wngkha. Sukha Jamatia, hello, reply ridi, rwo rio. Chandra Debbarma, mwchang lai chong lai chong hambai. Sukha Jamatia, screen bathak ridi. Ni, hai khe bathagwi pori ridi, hai da. Abai khe, je Dolan Jamatia, ang khe Khuarpara ni. Kasin phaijak ka do. Kasin. Kasin SMS bai bwrwi kwmai thangkha. Kasin. Be judi in the world, dara and bachai. O oto din rok onyo rokom khe se comment khai tongo bo. Boni subscriber no. Nono ang kaisa no asirwad rwna muchungo dati dati bwrwi mansi di nwng. Ene kubui kok sai khna rwna. Kasin to. Chini nogo berai phainai hano tabuk jang berai phaiya kubo. Ehe, mithigwi tongkha. Kubui kok, chwng to agi video album rok phano khaijak bwle, motamuti famous haiya diba. Haiphano se ani Facebook hwnwi se fake account rok khulogo. Kasini le WhatsApp ponjo se fake account khulukbo hwnkhe nai nai sidi, kasino bwswk bwrwi rok hamjak. Ano phano aswk hamjaknai kwrwi. Chwla naithok ta bo makhano. Khoini chopar. Sel thangwi tong ta bo tabuk. Ei, bini kaisa kalbari sogwi ang khwlai hwnkhe. Oh, i. Kasini kalbari. Kaisa sidi abono amono. Kasini kaisa kalbari sogwi. One Tap Gaming Star bai Rahul no ta sini. Ang bini dol si. Sabjan Rahul rok siniya chwng. Nukhe sini pen man ta, mane wngkha bumung bai joto borok no muitu narwgwi maya le. O samani dara ni tut kahama, nini tut ang belai naithokjago. Kaisa official phaikha, nini Aryan comment khairikha. Aryan chini live miss khaya na na nwng. Live himi ya video bo nanayo se bo. Tai masa bwrwi tongo. Go comment khub kha khayo nini aro nwng bo bon vlog nayo. Chini wang simiya, i kaisa norok chwng se bon live sijak khaiki bai. Kaijak di ba, kaijak di ma sao ta. Chwng kalbar thana muchung kha. Chwla naithok, chwla naithok ma sao. Bwrwi rok kobor, bwrwi rok kobor ma sao nini bagwi. Miss khai apo bo, naidi abo khe no support khai tong di, Aryan. Prakash Debbarma comment pori di, mwnai song. Au, au, au. Jackson Tiprasa, happy bai. Kishan Tiprasa, oi bai. Sadi, mwnai song. Phaikhe yang o yang teisa nwng nukjak yang tokha. Tang 90% pai thang sla. Boni 90% pai thang, pai thang. Tang hingke ang tini riginai bwthai aswk naiduk kha. Ko YouTube o. Pai thang, pai thang, kunu ya, kunu ya. Tini ani hotspot bai phano norok bai gonta gonta kok salainai. Bwrwi naituk rwdi baswi ani bagwi nwng hai naithok. Borok naituk rwnai, no, nini bai naitukna nango hai da. Ha? Nini bai bwrwi da naituk nang, nwng naituk nai nini bai bwrwi. Bon birthday phuru se bwswk bwrwi rok phaijak, pari rok. Chwng to birthday rok khobor rok maio. Khobor rok rwjak chaya ani ja. Haiphano, haiphano. Chwng bo YouTube rok naima ba, nuk ta a. Lakhya Kumar Jamatia. Bai kumui tamo khai tong? Jia Debbarma khwna Nakadolo kaya da, khwna chance kong. Ka khe ang salo kana hwnwi wansai tongo. Bo bon dolo bai kana khe kathwng. Prakash Debbarma, chwla nai ridi kumui. Samno chwla nai nai non da nini account chwla ni bumui khukjak nwng bwrwi da wngkha chwla da wngkha samriya. Confuse. Bai ang bo nwng haino vlogger wngna muchungo. Wngna muchung khe khaidi, kosto khaidi, emne YouTube o phat khe kebo wngko kuchugo kaimaya. Jesa pen sinijak di, jesa pen face value tong. YouTube o jotono aste aste no kanai. Abagwi ni kosto khaikhe jotono, kosto khaikhe jotono kuchugo kanai. Sukha jang bwswk GB paikha ta, ta. Boni 2 GB da hamo? Nini? 2 GB boni. Haiphano 90% paikha. Pura paisa ko paikha ba ani hotspot rwng ta. Kisa lag wngkha ta pro hotspot pro. I am Abraham Official, maida. Sakha, Jia Debbarma nwng kita kumui chwng kana bai bai. Kana khe kaphai di bo, ang bo bono bono dolo bai karnai kintu ang kanai do. Ang salos kanai. Mane kha jephuru borok kwrwi phone ICC rio, ephuru tinbar ano guri di te, te, te hai hinwi sanai. Tangwi ma khe to borok to o jaga o Nagadula je khainai rok borok o jaga o thu, tent khainai thu. Mane kha polti bai kha, polti swngjak. Borok aro mai mui songwi sa morok Bihari sela. O Nagadula khainai rok hwnkhe ang salo phungai sisi rogo borok jam sarao sainai hai khe ano aste aste khe ano tinbar guri di. Tangwi ma khe mo belai kusuk. Sir Debbarma vlog kunu ignore khaya, ignore khaya. Chwng comment nukha hinkhe poriwo Himal Jamatia tamo mui bai mai chakha, mikhumu haplok bai tei mosdeng, akran mosdeng. Tini khe chini go Vivek Debbarma vlog dang kamo. Vivek Debbarma vlog hwnwi je khulukjak bo comment ta khe khaya kho. To Oke, kaisa kok sai khna rwna, nokni rabat bagano mikhum hapolok, norok da khurkha sai maya, nwng to baira o, tobokhe nokni bagano tini mikhum hapolok bui khurwi talangjak ang nugo. Pa haidiba nwng tini ayang thangkha, Suka Jamatia bai nwng, ta bai nini vlog record tam, mobile bai record khaio, Suka Jamatia. Mobile bai. Tripura TWS Production bachai ang khwna mela naini phai tongo. Phaidi, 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 phaidi. Oh, Harsha Bondo Jamatia. Mela koito din jora, mela to 20, 25 din. Vlog rok khailiya. Mela 20, 25 din. Selejago bo khainani. Sabang de. Nibedita bai bai kumui belai kheno naithokjago ang, hambai, hambai, hambai. Hamari vlog, okay, bye. San Debbarma kuai chao na nwng brother. Chao. Yakarna hinwi tong. Bo bwswk yakarna hinwi saka, ang nokno se saka sadi adino live o. Bo yakarna saka yakarna. Yakarna iko aste aste kom sai tong. Tabuk aste aste norok yakarjak bo wngna kha. Yakarna le. Ei je, pai hwnwi gida. Bon data pai thangkha. Yak hai khe ta ton ta, buino gyang na. Rita yang otai sa. Ang kuna o thangwi pori tong si nang answer si. Hai saro pori si mambai gela. Mela pai dari jora heri ni nei sabji nai sum skai kya esen ko nong ko mani ka comment kri ya. Abo phaio thango, phaio wngwi tongo, bumung porimai wngwi thango. Hingke porinani hingke hai, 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 hai ma tongo hinai gana thangwi. Wngkha mela, emni khe to koi tarik jora saimanya, tamo khe 25 30 din wngkha. Abo khe naikhe mano. Tiprasa TVS, koito jora abo tongnai, live tongnai. Live tongnai tini motamoti, net paisa. 1 hour ni bara rok. Basai koita jora live tongnai, o, akong. Bai, ani vlog song ma kanai, ma kalani ta nwng phaidi, Bisramganj chok. Nwng ma kanai ta boni vlog. Nwng ma kanai sin vlog o. Biswajit dara nwng album phailiya da sasing bo sai pai khale 100 ka ka rwdi na, 100 ka ka rwkhe ang khai kubui kok. Tokhe ang kaisa production khulungnai, abo hwnkhe buphuru rogo nokhono a production ni video rok first abo le saimaya kok. Aswk hachal ma rogo le mela nai maya ta KTV da hwn. Bengo. Dumasora. Dumasora siniya kho. Abaram Debbarma vlog, au do bai ako. Nibedita bai, comment kwmai thangkha. Pasai tongmani kwmai thangkha. Bihangkha, bihangkha, bihangkha. Kwmai thangkha, saka kwmai thangkha. Biswajit ang nono hamjago. Tiprasa TVS pro bachwi nwng Women's College o de pori. San Debbarma Vlogs, album khai khe da medicine no rwchap rwdi. Ang kemni khaiya, ang boni no khainai. Ba ani production no ang production khai pheno, ang buino khai rw pheno, ang boni gano khai rwnai buino bo. Tara koto mai saka poi ang Bhushan Debbarma sang toka. Saka, kisikon, age kisikon ya. Tamo nai. Sidu, ang saimaya. Mwnai hindi ta. Mwnai. Buta. Ni number bo kwrwi khe, je agi tongmani, tabuk kwrwi kha, je agi borok. Ai, anando saka, bono saka, saimaliya. O Punira Monu side mein hai bhai sahab, o, o abono sano, o para. Amil Meska bro, big fan bhai. Lovely. Lovely. Thank you. Kwmai thangkha comment. Comment khe kwmai thang. Ang bo kisa kisa phai tongo. Haiphano mwtwrwi phaikha phaikha, tini motamoti tongnai ani network signal rwya sa. Ani favorite Saima Debbarma bai tamo ani comments poriya, poriu, poriu, poriu. Ani favorite da medicine, ani bo favorite da medicine, ang ba bagini kemni khai. Chino Debbarma tani para. Ni to. Boni live phaimani ano notification sokphaijak. Ang bo naitongma khe naitongma. Nibedita nini bai nini vlog belai khe naithok. Bai haiphano o koi din kisa content kaham kaham siri. Oh, ko. Kherengbar norok Jompui mela da phaikya. Chwng hachal hachal belai hachal maya. Kok khangla. Obo, o tabuk o maso khwnani simi 1 tarik. Jeske phano ang naini khe do, wngkha o. calendar o 30 tarik khe thango ta. 30 tarik, 30 tarik khe thangya da. 30 ta video vlog khai rwlaini da, kosto mosto khe phano. Ekdin phano gap kwrwi khe. No, mani da akaijak bai 30 din 30 ta video. Norok tabuk je online tongnai rok kisa saka di. 30 dino 30 ta video rwma da sano. Chwng kosto mosto khe rwlaini hinkhe, ta mansa di. Kisa comment tabuk rwga di, chwng 30 dino, o mas 30 tarik khe thango, khana simi 1 tarik. 30 dino 30 ta video rwma da sano saka di. Tamo sadi, khaija mano. Kosto mosto khe rwlaini ta, tamo han. Oh, Jomona tamo nwng pregnant da? No. Ang je samani kisa reply rwbai di, 30 dino 30 ta video rwma da sano. I khe i, yes khe yes pen hwnwi rwbai di, i hwnwi pen rwbai di. Rwdi hwnwi rwgra kha masa i hwnwi rwkha. Rwdi bai naithogo bai. Aswk kosto. Ta khaidi, dara song. Bai sad gan tangsa rwchapla. Sad gan tam tong. Ang sad gan tong maya tam. Yes, nir kha Alex Debbarma. Khali no. Emne chwng 30 ta rwna khe ri mano. Taman. Rwlayan. मुझे क्यों बोल रही हो? कंटेंट कहाँ से लाएगा? Ang content thik, aswk je content khaima nangmang idea rwnala. Ang je satwi khaidi. Bai Nilima khe chosma thwi misti sa jogor ga. Aswk content kwrwi khe. Tobo 30 ta, 30 din bisingo 30 ta video laisina. O maso. Do. Hindi. Norok no saklai rwkha, o maso 30 din ni bisingo pura 30 ta video phainai. Iko onek borok bo rwdi rwdi mang hinwi sai tong. Norok video phaikhe naiya tongya phui ko. Asia, uma ya. Saima Debbarma bai kumui norok kwnwi khapio hambai hambai KTV official dara bai. Mairok chakha. Tendari mai chao. 8ta rokon chao. Ayang daily fix time abo. Hi, Asuk 3.0 YT. Hello, Prakash, yes. Bo yes no video rwdi no. Day to day live video ridi dara hinkhe 1 month no no stop vlog khai manai. Non stop vlog khai manai. Sunday borok khaidi vlog. Dati 100K kawi, silver play dewalo button. Silver play button thepana nango hai se. He da Sunday borok ma tabuk live phaikhe yang kologo silver button haja. Ni ka rwnai. Tokhe 2 year rok le nang. YouTube o aswk le sohos ya. Tiprasa TVS program bachwi kisa please tabuk ni chwrai rok drug chama no twi kok saga di please. Thinang ni sikla sikli rok kaham wng thung. Bathar bathar ina kun kok saga di nwng sana khe sadi o kok twi joto khe ang age kok saga na. Bo je kok samani tei tang homo Tiprasa TWS Production ni je question abo san tini kokubui ha. Go YouTube o, YouTube o hwnwi go WhatsApp status ani je je contact tongnai borok hwnkhe to nukha na. Ang masa blogger ni pura drugs nai thwimani aboni ang ko rwjak, mane khe post rwjak ani WhatsApp ni status je je tongnai rok borok nukha na, emne kokubui norok buda nukha saimaya. Pura o jagani je bekereng pura nukjagwi tongbai kha, yakungni bekereng bo borok wngkha, bo chakiri gwnang pho, bwsa duijon pho, buphani bodolo chakiri manmani pura drugs nasa nai nasa nai nai keram wngwi thwi thangkha. Emne mohai rok bo blogger rok simi ya, mane wngkha blogger rok khaikhe tamjin se mohai emne buini dukho rogo thangwi nai mohai khe chagwi tongwi o mohai emne kok bai kok jori kok tisanai rok khe jeskhe bai tisai mano. Tei khe mohai rok news rok bo phunukna nango tangwi hima khe news o nukhe se drugs nainai botwi khe thwi. Bwswk deher tamo wng abo saimanani bwle. Abo hai rok wngkhe chini ko news reporter rok tangwi nai phunukya abo to saimaya. Tei emne onek khairokmung singcha hai wngjakha ang. Abagwi ni jotono sao je je drugs nai tongnai rok. Ta nadi. Chwng saimano do, chini je live o nai tongnai, aswk jona nai tongo, tabuk 91 jona nai tongo do, nugwi tongo ta aswk jona. Tobo omo ni bising, bisino naijak do, haiphano phai thango wngo. Omo ni bisingo masa bo naiya tongna, masa le nana le. Hinkhe Emne tei kaisa kok, Please ta na di abono. Go je o swkango chwng, o swkango chwng jephuru live phaiya da, aphuru je Bibek Debbarma Official hinwi nai bo comment khaiya da, bo hinkhe mohai rokni tei test rok khai bwla, jekunu test, thwi test ba wngkha test rok kwrwija, bo Bisramganj o bo khaijak. Hinkhe jephuru Bisramganj o jekunu gothana twi blood test khaijak nangya da, bui khaijakna nangya da, hinkhe bui khaijak phuru kubui chini je chwng je jaga tongo Bisramganj o, hinkhe chini Sepahijala district khobjago do, o Sepahijala district o bo onek borok o drugs ni jaga twi HIV positive wng baijak. HIV positive wng baijak, a bagwi ne mane kha bwrwi rok bo haino lang, mane kha haino langka, mane kha kuno saimaya oino physical rok wngo, a bagwi ne kubui kok sao. Bwrwi rok bo onek wngkok khe tongna nango, husiar khe tongna nango, je chwla bai choli bo, je chwla bai hamjago boni kaham khe saimana nango. Chwla rok bo kisa mohai rokno kok khe tongbai sidi. Tangwi hwnba khe wngkha mo future o onek teibo wngkok wng sinai. Mono le kubui kubui sai rwo, mono tai mwthagwi maya. Je rajyo phen thani, je rajyo phen khodi, mono tai mwthagwi maya. Tangwi hwnba khe abo nwng bai, ang bai busina nango, hidi bana nwng si nini life no nwng si abo khainai. Tangwi hwnba khe jara phal painai ba je wngkok phainai, bo phal painai no. Jeske phen to phainai. Jeske phen to phalnai. Nwng naya hinkhe le jesuk borok phan force khai tongdi nai miya. Hedi bana. Hinkhe nwng niji se, bo khub nwng niji se reply ri tongkha. Khasina nango. Tabuk kobor ebe bo khub reply ri tongkha. Reply riya hinwi, sorry, sorry, chwng uko wa drugs ni kok twi saima tongkha, bagwi reply rimaliya, nono belai kheno nakar sano. Hwnkhe tabuk khe SMS mani kha comment kwmai thangkha, phaiukha tabuk. Norok twnwi aswk. Khe norok twnwi aswk kaham dukhu nango. Prakash Debbarma, Alex Debbarma. Borok kaham na bai, kaham no. Alex Debbarma, tei kaisa kok dara. Comment kwmai thangkha. Aswk jora pori manchio. Tei kaisa phaipikla de, tei kaisa kok dara. Hindi bai bo waisa uisu vlog khai di, hinkhe different state ni borok rok bo nugwi mannai. Emne khe kubui kok sai khna rwna. Bo, emne ang boni le Hindi kok samani khnaya kho. Mani kha, chwng tongla ta salai je bo. Salai o, hai kisa misa salai. Tong khe kubui kok boni ang khnaya kho ba, boni tei cha cha no saimaya kho, ani le kubui Hindi chaya. Ani chaya. Jotoni chaya, chini borok ni chao, hai phano kisa surok, aborok, hingke amarok. Norok ta swmani ne. Hindi rok sama khna khe, abo laisima sengsa hai hinwi sajaya ta. Kun ta sinde phaiya na. Tri araha he. Sukuram Debbarma, thik kok saka kumui, tei Nivedita bai. Debbarma, nwng khoi phai da dara. Sinijak rok invite rok khe phaiya ta. Siniya borok kwrwi, ba wngkok kwrwi haino tomang chamang le phaini manliya, kam rok. Khereng bai Debbarma bono ta khairok di. Khairok ya. Khairok ya ya, khairokna nango. Khairokna sa nango. Ang khe joso jolio. Jolio. Kok bai kok se. Tongo kisa wansukna nang bwle. Kok bai kok se. Tangwi na hama hai. To khe khairokna nango. Chini borok bai, chini borok rokno ki khairok tong mano hai da kubui kok. Chini borok rokno jeske phano nukdi, khokjak phano nukdi, sikok phano nukdi, just ma khairok bo jeske phano nukdi. Chini borok kisa maya gwnang bwla, borok no pata pata bui maya. Chini borok jekono phano nukdi, jekono phano nukdi, chini borok no mana ma khaio, jeske ma khaio, tang hima khe khairokma bisi chini borok no. Nini bo aswk tongnai, chini bo aswk, yago hai ma khairok. Obo reply siriya 100 ta swk sakana. Nwng a kok ma sai tongo, chwng tamo reply rwnai, nwng tamo kok swngna muchung swng. Bo swngkha na, aphuru chwng pori maliya. Nwng tei waisa swng pidi. YT dara khana norok yang mela tongwi tongo, Biswajit Debbarma chini para. Sadi, phaidi. Sadi, samni sadi. Sagar hinwi nini rwkha tamo no Hindi bai. Abo Hindi ang porna rwngya koi kok. Kherengbar nini nwsai Jompui ni. Nai tongo, comment kwmai thangkha. Jompui. Nini nwsai Jompui ni drug nanai rok bahai khe aswk friend. Ani Jompui ni dol kwrwi le. Jompui ni dol kwrwi bile ani. Nwng buphuru ano Jompui phaima nukha ba? Ang Jompui tei phaijakya. Joseph Debbarma, thik kok dara, borokno jeswk phano sadi tai rwngbai liya, abo tai tamo sasinai. Chini jati tongo Master Para, o, Biswajit. Master khaita ani. Saisingo je comment khaimani Jompuio, tamo je ani dol rok tongnai, Jompuio kubui kubui sao ani dol kwrwi. Ani dol masa tong. Jompuio to phaijakya. Masa ya man no tam tong. Tobokhe chini jati, chini jati le tongo Jompuio. Tobokhe phaijakya balok ang bo 4-5 bosor le wngkha. Kubui kok. O, 4-5 bosor ya. Chini kalbir painai thangkhala. Ni oko marriage certificate khaina bagwi. Marriage certificate khaina bagwi kok. Twi drum rwna thangkhala. Aphuru marriage certificate khaina. Oh. Chini Kalbari o ko chini Jompuini Kobor FF chwng hai borokni normal. Chini Jompuini normal borokni kok reply riya, butang riya tongna ba hinkhe tabuk sabo rwi tongba thaising purun simi nini kok reply ri. Chini Jompuini jati ko maya khumlung samung ko twi sponsor khai bwla mani kha ani Kalbari o twi rwkha ta borok. Ge a twi drum rwngwi thangkha ta. Twi bo belai kwbang rw kha borok. Abagini se mas kaisa se nungwi nwng sa nungwi pairi mala 2-3 mas wngkha, a pore phirogwi rohorkha. Mane kha iya je 50 taka jat, da 100 taka jat je drum kwrwi da. Drum a chwng 10 taka jat, a twi mukni abo khe to chwng nungwi no pai rwkha. Borok belai twi kwbang rw khala. Tarpor ulo chwng chini marriage certificate khaina thangphuru chwng Jompui o bongni dukano phirogwi rikha ta. Mane kha a drum himwi ta twi hwnkhe to chwng filter o poito daina rwkha. Bipul Official ani le reply se riya, koita text khaikha riwi riwi riwi. Jelgem khe kaham da tong, kaham no. Haikhe ma tonglaijak jao tai ko. Plasagor Bhojpuri, bye bye. Biswajit ani Kalbari para ro nono invite rinai. Jara ang hinkhe Khowai ni se do rwdi phai ta. Da hwnkhe nono nini Kalbari chini vlog nugrin. Kherengba Debbarma ang thangwi phaikha o borokni nogo. Bo borokni nogo. Suma Debbarma bihik bwswk tamo kolokno salaikha aswk norok first ni simi sinai hinkhe tamo buisina. Suma se mo. Bo Suma. Oh, nini dol. Oh. Abo ta first ni simi sinai ya, nini dol ni se first ni simi nai ya. Ang video ongkho kha nainala phung asi se ang video edit khai tongkha bini video swkang bo phainai teng teng khe abo. Abo sob somoi ni ang video jephuru edit khai tongo aphuru bini video upload khaimani notification ma sima pasanai. Porisidi ang kisa hachal ma bisi ma khulok tongo. Jiten, dara no motom kho sui. Sinjoya dabo. Subhas Debbarma, Jompuijala drugs nanai kwrwi aswk, guys. Wngwi mano. Chwngbo saimaya chwng thok thangya. Tabuk khe Jompui rok manjak rok le hinwi khwnaya. Khwnaya kho. YouTube rogo nungya kho. News rogo nungya kho. Kobor FF mela koi din bai chwng saimaya mela koi din. Bipul Official mai rok da chakha. KTV Official dara bai norok ni yang ni Nakatula rok da suru wngkha. Suru wngkha bo tini simi bui thangbai tongkha. Thangbai khe jethi song thangphu mela nani. Aha, nini jethi ni song ni ta ma kha kha. Ta phan phaya ko. Ma kaya ko. Ma kaya hingke ta pojon ta nok phaya sa. Dokan rogo nai tong na. Ang phero ang sasing bazar ni phero yedi. Ma kaya ko. Nwng tar mane nwng mela nai phaikha hai ta, nahan mela nai phaikha bo ani khibiwi Biswajit Debbarma. Nai ang lama jora nai phaija, mane kha ma tola please dara, ma phainai basi bai kwnai. Phayan phayan nini kalor puri sure phai. David maida chalai kha norok. Suma Debbarma. Net kwrwi wngwi live join khai manya. Tabuk bahai join khai mankha sla. Buini hospital na, da Chondon. Tamo da Chondon ni, tamo ma kok. Tamo. Chondon song ang se bwswk junior. Junior khe tang kha to ba ang le bo bai, da ang le bono dara khlai bwle. Nwng bono dara nung di. Chondon ni bwswk la ang jetha khlai ne. Jetha khlai ang jethi nung nung singya. Jitendra, dara no oino bwrwi bai beraijak nugo tini mela o, ma sa aswk hinkhe. Bo bwrwi je jala rwjakno tabuk ani jaga o. Aswk ready bai hinkhe. Abda, tei bwswk bwrwi khe hinwi, a bwrwini khe pura mamui sorna ang khe aro tongnai. Bai wngsa norok ano idea. Nondorani Chakma vlog, hello. Hi, kya kar rahi ho? Chakma da? Chakma ang kaisa basa man. Ang nono hamjago mani. Ang agi hostel tongphuru, masa Chakma tongla, bo Buddhist, borok to Buddha mwtai no. Suma Debbarma vlog kok banglai tonglai di tabuk. No, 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 bangya, bangya. Kherengbar Somadan da nwng nongni jati Jompuini Somadan. Chirok siniya chwng. Oko Jompuini aborokni khwnaka. Mayo Khumulwng, Khumulwng. Mayo kwlaio ta. Mon kwlai ni bumung khe. Sakolom. Je Jompui bazaro State Bank tongmani abo bong dugan no. Mani khe borok bahai tongo. Biswajit ani bwrwi hinkhe Toksa Parani se. O chini yang Toksa Parani da. Nondorani Chakma, tata, bye bye, good night, good night, good night. Rumi NP Debbarma, Rumi NP Debbarma. Suma bahai tong kaham da? Eh, Suma bahai kom, bahai tong kaham da sadi pu. Nindola. Tong kaham no. Sumano swngbo. Ang Sumano sakha ta. Nono ani viewers rok kaham da tong hinwi swngo. Oh, kaham. Ang share khai. Rockstar Gaming Official bai ni family koijon kumui ni sai khwnardi. Ani family hinkha hinkhe tinjon, ani babu kwrwi tabuk hinkhe tinjon tongo, hinkhe bongni oro hinkha hinkhe bai, tai bo, tai mwnai masa tongo chwla kusu, hinkhe ama babu borok pas. Pajon. Ang phai soijon wngkha. Hinkhe David ano siniliya da nini mama chalangni chalai nwnglai phuru malaimani. Sini, sini, sini. Malai khwna hai phano ang siniliya ta David. Sini. Hey. Kumui baino sadi ma hai khe khaisidi hinwi. Khlai rwna hinwi sadi. Mo khe mwnai Jasmine, age sali Jasmine, mwnai Jasmine. Probir video Suma ani bachwi si bele Chondoni bihik o Kherengbar. Jompui jolani drak nanai no ang le pic sirwi manu. O, Jiten Debbarma norokni nokni Smriti Kumar no bo khairwdi belai waijai tongkha bo. Jiten o bo. Pura wngkha Jiten. Abo nwng sara wngwle kumui phaidi chini nogo. Abo nwng sara khairi mangla khaita. Abo vlog rok ta. Smriti Kumar no. Abo nwng sara wngwlak chwng khe khlaimaya ang basi phano kesen. Nondorani vlogs. तुम्हारा YouTube channel का मेरा सब्सक्राइबर कर दिया, ठीक है, ठीक है। Deepika Debbarma favorite couple, hambai. Prakash Debbarma kumui belai borok. Kaham. Hamya. Hamya ya. Ang pori manliya, ang bai kwmai thangkha. Tam besa kwmai tongwi na halai ni kumui. Ang ani WhatsApp o share khai tongo, ang tabuk je live khai tongmani. KBT bai ni mwnai ma belai no naithok. Mwnai ma ta sakha. Jingpei rok. Nondorani, तुम्हारा YouTube channel बहुत अच्छा है। Hambai. धन्यवाद। शुक्रिया। शुक्रिया। Debita mui rok songwi mui khumu haplok. Horso Bondon, good night, both of you, bro and in-law. Good night, good night, good night, Joel Gaming bai gan rwchap gade, tamni rwchapnai. Ang gan rwchapna rwngya, tw khorang sitrama. Khorang nai. Sunia Debbarma official mai chakha thok chakha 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 Rumi NP Debbarma. Bahai tong kaham de nokha bai. Hamno ekdum. Phaibai yango. Tam lapata ang tokha nunu. bai jang bai norok kaijakmani bwswk year wngkha pho, wngya pho, year rok kaya pho. Joseph Debbarma dara khai tamoni block khailiya sido. Aryan, oi bai ang ani block, ang block rwliya oino sorry. Thango phaio wngwi tongo bo hai. Sahin Debbarma bai norok kaijakmani o. Ekta jora tongdi do. Ma, asole tongma bai. Mwtwrwi phai tongkha. Bai nini ang mokol chikon chikon wngwi tongma nukha. Bai bukung tor hai da bini san bukung chikon o ma. Bukung tor tang boni, ani bukung tor ya, ani khe bukung logo. I bukung bo koloni bukung bo toro. Hai kita sari. Atkani hai. Ani khe bukung chikon, sar sar tipra sa ta, ani khe bukung bara ta. Ni mo bukung belai lok dong tipra sa klaya. Cherai phuru bukung sor khe longna bla. Nang bukung sor le ni bai longna bla. Dara ni face kaham khe phunukdi, phunukdi face kaham khe. Ikon. Tebgaro thang phunukdi. Kherengbar o sinika State Bank malik Sopon Debbarma abo si nongni jat. Haida, abo da? I, abono, abono pho, abono pho. Rakesh da tamo eba cha, sasoka, selka. Ladki patao, kisko patai, tere ko pataenge. Ganong Official dara kwai chajak, bo kwai chamang tongo bai kumui. Tamo saka, kwai saka. Tamo yang thang tongo hin phadi ango. Phaio. Tamo sida. Hachal simi naharwi tongo ta nang phano. Nang hachal simi naharwi tongo nang pori ta, ang porna selele. Eko nang album khali jano. Ayo, 100 kari de, khairna. Apor bura da ragi thana jina, 100 kate kate. Bura ragi. Sumon de bai ni mwkhang tamsa kotor sla. Mwkhang chikon sa hwnkha hwnkhe bo. Mwkhang chikon hwnwi hinjao kotor wng kotor wng hinjao wngkha ta wngkha tong sini ani mwkhang belai kotor. Belai tor. Belai tor phailani hinda tor kubra nai mwkhang. Tam tor kuk. Nahi aya. Oh, phaikha. Ayo, ta sinja se nang tam thwngna muchung ta thwngna se. Thwngna muchung ta phas phaiya khe ba hai selma sinja ha hai khe nahar tongmani. Bai koiti jora lai tongnai, tongnai. Go 10:30 jora. Ang muchung phai tong. Emne khe 11ta jora tongna hinwi tongo. Dara belai khe chwla kaham ba se ma khani. Okra bura buri, good night. Biswajit Debbarma ni Ako good night bwrwichwk. Biswajit Debbarma ni pod de. Buko. Nari sa kai thangkha. Dara belai chwla kaham ba se duro. Bora kaham bo mayo. Tama sa saiman hwnna. Are dem bai nono mwsama rok nukya kisa mwsai phunukdi. Mwsai phunukha da olo. Ang mwsama nukho norok lengwi thangmani bura aswk kwrwng. Joseph Debbarma dara nini bike graphic khlaidi. Khaina tongmo songo. Tokhe tamo boyes boyes bai mwchangya wngwi thango. Bagwi khailiya. Bai Umaran bai kumui khwna mela o awang. Ni char phaidi. Ang to SMS ni kumui sande aba nwng malai khe sali rok ba kumui se sanwi na na o pura ekdom gana gana khe kwphai tong phaidi. Char phaidi. Chula kok sari. Bo Nagadula kasani char phaidi. Bachwi ni sai dara cherai hai wng tong pho. Kubui da? Umayo, hai bo ansa 7 bosor okra se. 8 class o pori pori totok de pori chorok ya sala nara. Ang ta khe 8 class o hai de ma thang. Dai. Saudo. Tamo reply riya sa, tamo ha song ha Prabir. Prabir, reply rio. Suman Debbarma. NGC, tamo ni sigana gani, ang hasalo pori maliya. NGC chari di kumui. Kherengbar Debbarma. Nwng si chari di dara kumui hwno. Oh, ani bokhorok. Biswajit, ang khwna Biswajit rok moja phainai phaidi. Ang kisa hasalo abagwi SMS kaham khe porthokya, tamo hinwi sikha nai lekha. Ani bokhorok thunta da nukha, nukya khung bai khe nuknai. Jiten Bachwi kisa mwsai phunukla nini mwsama nukya balukha. Debbarma bai nini vlog ang de tamo hinwi sikha. Mwsai phunukla norok nwng phaigra di. Pori gala ang hasalma pori maliya. Bai nini vlog Bai, bai nini vlog ani daily routine si wngsio. Phung ai khe no notification check ma khaio. Nini vlog ni notification da phaikha hwnwi. Lots of love from Guwahati. Hambai, hambai. Guwahati, Guwahati ni se. Ma. Hambai Deepika Debbarma. Ma Guwahati ni se. Ao saimano. Guwahati ni se, chwng phaima phungo. Oh, phaiman se ani. Phaiman se da. Abo haiya. Bai, bai bernya logi san yo. Tau khe chwng taklai le phailiya, mani kha. Phainai khe to phaimano, hai phano taklai phailiya. Phainai bosoro phai. Nini. Boni, bo to rent-o tongwi tongkha na, boni rent-o phano tongwi phaima bwle rang kom thangnani. Chwngno tonrwna jesa di. Probir Debbarma nini bwsai ani yarsi agi o Mohoram program rogo malaijak. O, bole berai kwrak ba wng mai no ang to simi. Ang amtwi program rok nai ang. Sen Debbarma oi dara nwng hai chini para sem borok tongo. Dunia ba borok sem sem ba kwbangma tongo, ba salaimya ba. Manish Debbarma dara no album rok khlai rwliya da. Uma headquarter permission nai asa borok nwnani. Application rok swi rwna nang mano. Bishal oi khwna phai tong, phai, phai, phai. Tapos se basi mai rok chakha, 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 chakha. Umarani uma kumui tongthokjak kha. Biswajit Debbarma dara no ang belai naithokjago basui. Roja twibo naidi hai khe le asrai. Suhel vlog bai dara. Bon tarif khai ta bo roja nai ta. Norok tok bukur da cha. Chao, bo Sabji no. Hello, bai kumui song. Bung pori maliya. Kamai thang ka, comment. Khaina, kun ta sindi. Ani mokol chikon chikon wngwi tongkha, muktrwi phaimani. Ei, pori, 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 comment phai kha. Buko bobo. Jekono pori di. Clinton bai official, Harry bai nini music video kwtal naina muchungo. 100 ke kare di. Subhas Debbarma ang salsa awang bai rwphaidi hwnwi sajak mani si. Kare di no comment kwmai thang kha. Borok pai rwphaina. Borok pai rwphaina. Ei, pori, pori, sajak mani si manliya ulo mare bai yarni para, para buda. Tamni saka ang buji. Umarani kumui no mwsa rwdi bai mwsa rwnai ani 100K subscribe wngkha Saima Debbarma. Bai ang thusinai good night da kohor kaham. Good night, kaham khe thudi. Subhas Debbarma among rok phu. Tapos Debbarma bai norok bwswk jora live tongnai tei saraksa Jiten Debbarma nono nugwi ani bwkha lap lap wngo baswi o songno mwsai phunukdi baswi. Sabo sini Jiten da. Agini video, previous video naidi kisa ta kamo agi phuru ko, Sini Jiten da. Tiprasa music channel to tong semiya a jaga o thangwi naidi do. Bari, bari, bari. Borokni, tai nini, tai nini, eko, tai nini laptop rogo tongna, tai nini agini memory kwcham rogo tongna. Bon group ni bung tamo? Wngkha tang kamo, Aichukni Sari Hukumu Bodol. Aichukni Sari Hukumu Bodol koi bok sao. Tei waisa program khai phidi Agartala o Rabindra Bhavan hall number 1 o. Mwsarwi ta bono bo chance rwdi. Tei waisa dhamakedar wng phaio nai no program. Tabuk chwng Agartala tongliya ni bagwi nai oko tongthotok wngliya na Agartala rok heda. Heda Jiten. Ang bagwi nwng ani mwsamung rok nai nukjak tongo, tabukni kwtal rok no bo naidi kisa. Jiten, Jiten phai kha. Baswi no mwsa. Baswi no mwsa rwna program khlai phidi, phinai chwng. Khaidi. Program khlai phinai chwng. Kendo phiya Rabindra Bhavan ni hall number 1 o nwng nangnai. Hwnkhe le permission mai. Boni agi buini group o mama mwsaina, nini group o mama mwsana na ang. Amtwi rok ta. Dolan Jamatia nono no naiwi, ang gan khana muchung ya khaikha. Ang gan no makhani het khai. Subhas Debbarma live bo se phunukdi. Live bo phunuk hai. Live ya. Norok je comment rwi tongnai, Jiten bo comment rwi tongo. Borok le kaisa bodol, mane kha dance group ni, dance group bla. Hingke jodi borok chance rwkhe ba nongni bachwi no o mwsamano phirano. Thank you. Da nokha bachwi no mwsarwma bagwi, mwsarwma, buko mwsarwmani nwng se chance rwya. Norok program khaiya. Bo ano invite rwi tongmani ri de. Ni. Dinu Debbarma bai nini video naithokjago ang. Oh, hambai. Subhas Elmar wngkha hai se mwsai khe mare bo super hit. Superstar hai. Mwchang thai. Rwjagano. Hai, nokha kaham de? Kaham no. Ritesh Debbarma, Debbarma, dara bai bachwi kaham de tong? Kaham no. Probi Debbarma, ani bara o bela, beraina phai di town o. Chwng town o kamni bagwi simi phaijago, kam phai khe socha kam pai khe phai khe ama hai si. Hai phano tai kok dino boni tamo? Migration tikhlai tongo. Migration tikhlai tongo ko. Kolkata o admission wngnai bla. Yaphuru bo bondo logai se tongo da. MR Koloi Official Vlog, cute couple. One of the best, tamo hwnkhe bihik bwsai no support khaio. Khorang to khorang. Asuk bari je rok khe. Pura mark ma pori bwlai Khereng ba Debbarma. Daily no live rwdi do tabuk. Daily live khai mangala. Net pack kwrwi thang. Tang hinkhe ang video upload khai khe net pack kwrwi tini video upload khai mela. Ang bagwi si. Rwliya bai kotor. Clean saiching rok. Rwi tong bwle. Clinton Harry bai bo music video khwlai khe bwkha o nangnai jat khe khai. Sir Debbarma hor kaham bai en khumui. Dipika Debbarma phaidi bai. Anytime welcome. Oh, bini abo ta ai Guwahati o. Guwahati o. Contact khaidi do chwng bai. Contact khaidi do. Chwng emne bai song logi san tongo. Tabuk le phailiya. O takhwlai le phailiya ta. Emne waisa phuru bai song logi san jaga no. Hingke aphuru ang saka. Aphuru bai song ang saja. Ang Guwahati o thanai. Ang thangwi nai hotel o bai song bai tongya ani dolni ang swkang malai da hopre. Bon bara thanai. Bon bara thangwi ni bo to Guwahati o bike talangjak giri ba. Guwahati pura bon bike bai guri nai hinwi uansukma se. O ma ang talangna soliya. Bai song ta bara bing bing berai tongnai se hinwi. Ang khe bike bai kisa ride khaina muchungo baire rogo. Emne khe ani pi bo Assam o no oko kaijagwi nai torok kha, ani dai chakiri khai bwla ah jaga o, wngkha hinkhe ani kaka bo Assamese bwrwi no twi haijak yango swlaima hai wngwi thangkha. Emni khe Kento 2023 o, 2023 thangkha hinkhe bong nogo bo tongwi mano, hai phano ko ta kamo. 2023 phai tongkha Guwahati to, 2023 borok bai ma tongnai thangkha hinkhe. 22 tabuk o bosor o thalainani bagwi logi sanwi tongo bai song si nong bai no. Ebe ang chwng taklai thaliya, tamo hinkhe kwbangma imang nukjak tongo, a imang rokno puron khaikhe na, o jaga tongwi no. Imang nuksana. O production rok kwbangma phunukjaknai tongo. Oh, good hor bai kumui. Okay, Aryan bai. Harry bai, next time teisa music video please, Clinton. Yo, khainai, 100 K. Khasi Shillong, hello bro and sister, how are you? Beja kwmai thangkha. Tinle se 1 ghonta 5 minute wngkha live phaimani. Mwchang mwchang khai ang thanani Guwahati o nokha thani. Bini kaisa bokhorok. Thani. Poi kwmai thang. Kaisa Kokborok movie go nukha bai. Bono. Borok abo ano kosol tong bui ano ma hwnwi hwnbaio. Dolan Jamatia dara le kok sama. Tamo, ang Kokborok sajaya da. Oro kwmai thangkha. Ari ma pori ganai mole. Ang saka. Borgari, borgari. Buko. Behara naigadi. Kaisa Kokborok movie ko nukha amada. Dara le kok sama, sama o. Probidem B.Ed da khainai mare. Bo B.Ed khainai Kolkata o admission wngnai tongo. Ruhi, norok YouTube ni rang da mankha? Ma, first mas manjak jodi bo YouTube khuluk, a mas ni 15 tarik jora hingke monetization Jiten Debbarma. 16 tarik simi manjak. Bihik bo music, bihik bo music bo. Bihik bwsaini music khlai di kaisa. Kherengbar Debbarma norok kwnwi chwngno kaham khe simi kwmawi thangkha. Kuaisa mani yango ahayo abo tongkha. Pore, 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 phaio. Norok kwnwi chwngno kaham khe simi se phunuk di, abono ani hamjakma. Kaham khe simi phunuk di, abo se ani hamjakma. Biswajit Debbarma dara le agini simi swlai teibo chwla naithok thangkha. Abo da, abo ang bai maya khaijakma bagwi se hai wngo, abo norok sai se maya. Tamo aswk tarif khaibai no. Tapos Debbarma basui norok mela naya da nayo nayo. Ini dara tala thanai ta. Probir Debbarma. Ang khe B.Ed khai paikha, complete wngkha, o chakha belai kaham kok se. Krishna Debbarma. Dara ang tabuk se phaio. Aryan, ani life ni first time ekbar Guwahati o, ang khe chwrai phuru ma thangkha. Ani nana dai pi kaka song bara tongma jaga o, hinkhe ani babu wngkha kaijak paikha ama bai, hinkhe ama bai babu hinkhe yango no jaga rok jomi rok nok rok mwrwgwi ma tongo hinkhe. Ang Guwahati ta thangkha sadi. Thangkha na ta, thangkha na. Ang thangkha na. Thangkha na ta, siro saimaya. Saimaya. Ang bai khe saimanai sla. Ritesh Debbarma dara Heri ni nok borok kisa sadi Bisramganj Umarani. Khairok susu khai kok sawi tongjago ani kumui. O, ni kumui se khairok jago nwng, ni bai no khairok jakya. Mister Koloi Official Vlog dara nono music video kaisa kwrwi da. Yakata thangdi video naimani simi nono jat block khai pura nono tamni saka kwmai thangkha. Comment kwmai thangkha. Nono jat block khai pura nono full story naikha. Oh, block o kha full story nai tikha bai khe. Kwthar, hello. Kwthar. Bo kwthar jani ka pura ekbare kwthar. Emne khe chini bwsa bung bo Kokborok bai pharnai he da. Nwng bwrwi bwsa ra hamjak chwla bwsa? Bwrwi. Ang bo bwrwi ni hamjago, bwrwi no. To khe chwla masa na, bwrwi masa na. Amayo wan ba sinda, ang masa bara bai, ado su bui phan doctor. Chwla masa, bwrwi masa na. Nwng Khumulwngo LDC ni apply da khaika? Khaijak ya. Sujin Jamatia, cute couple, God bless you, thank you. Biswajit Debbarma, Khowai phaidi. Kam nangkha phainai, kam nangya. Norok palbai rok invite khaina ta, block khai di rok hinwi khobor khlai. Hai da? Clinton Official, Heri bai teisa music video come back khaidi dakti, tamoni hinkhe nini video naithogo tei bwkhao nango ekdom nini video nai tok bo bwrwi belai ma, kwmai thangkha do, tei se pori pini hai phano. Bwrwi tamo? Bwrwi, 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 biyang bwrwi, biyang thak mai. Biyang thak mai thaka. Bwrwi, bwrwi bai malai ma se muitu, muitu mano aigini bwkha nango. Op. Bo aigi malai ma rok. Marak TV baksani kanting. Tamjani kok saka. Marak, marak bwla busi liya ta. Subhas Debbarma, Debbarma, Dubai thanglainai himdi yar bai mare. Asle rang kwrwi jasa. Tokhe future o thino chwng bo phainai, phainai year rogo Guwahati rok khe thanglai do. Borsoni nok lama twi ja thang. Bo boya. Phainai year o Guwahati rok khe thanglai ta. Tokhe sob chwng Dubai life o kaisa, kaisa, kaisa dream. Borok thangna sari. Maldives. Abo tabuk thangwi maya phano, chwng 35, 40 bosor wng phuru thanglai. Dipika de phaikhe contact khaidi. Oko nwng chini eko, Facebook o ba Instagram o text khai rwdi. Nwng no hwnwi chwng sai manai ta. Bakhe, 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 bakhe. Eko tabuk koi jon live tong? 68 jon live nai tongo do. 72. 72 jon live nai tongo do. Ang Facebook kwtal account khulukha, aja kisa. Ai bini Facebook account bo norok sai man, sai si mangla, aswk khe Facebook account ba wng mai. Bangya, bangya. Ani Facebook account hwnkhe ani tabuk photo kwtal wngnai. Ba agi rokni hwnkhe bai jekon hwnkhe fake rok wngnai do. Hwnkhe fake bangma se, oh my God. Fake to bango thikno do. Ani tabukni kwtal tongo Facebook account Harry Debbarma hinwi nai, hinkhe Harry Debbarma Official hinwi nai Facebook o tongo, abo khe page. A page o follow khai rwdi, boni bo kaisa page tongo. Sampli Debbarma Vlog hinwi. Kwtal kwtal khuluk drop no. Oko tamo hinkhe ani oko 5000 bo pungwi thangkha, hinkhe buini friend request accept khaimaya wngwi tongkha, kwbangma phaijak, hwnkhe ang page ma khulukha. O page o bo video rok rwnai bagwi boni page o follow khai rwbaidi, hinkhe ani Facebook kwtal khulukjak, Harry Debbarma hinwi nai naidi. Kwtal khulukjak tongmani. Nini bwsai nini muya phaimani video. Muya abo haino si. Abo haino si. Muya phaimani abo muya diba. Muya phaimani asol muya phaimani muya bagano wa bagano talangnai. Tei koi dino. Ang thwi thangna aphuru wngkha hai pura hai phen. Tangwi hwnkhe himnani a muya bagan thangni himnani a gonta nangani bo ada gonta mano mai. Ano ko chekeleng ani buprang jwk no kakani bwsajwk bo ano muya phaigen phaidi phai anwi aboi tongkha. Ko waisa puro bo borok bai chwng ko Sipahijola o berainani kok hwnkha hinkhe berai ko mane bongsa swkang chwng thangwi bwkhwnai sujak khai khe bwla kaisa mwnaino hwnkha hinkhe aboni bagwi choljak tongkha ta bo se beraina hinwi sama sama se bo eba se beraiya hinwi. Muya phaima bo Sipahijola bo mon phai. Sipahijola bolongni wa bagano. Ama song phaina nai phaina nai phu. Ko abo song ro sanai. Doni bina song. Je, chwng thanglai ta. Chwng chin chin chwng extra thang ta. O Bisramganj Ramnagar, Bisramganj Ramnagar borok kebo naijorok tongma ta masa phano invite rwya hwno. Ayang muya kwma tongo sa, abo song aphuru phaijak. Ayang bo tongo. Ta masa phano ayang borok light rok nai kwrwi ja invite rwya le Bisramganj Ramnagar borok. Emni khe muya paisa man chajago ta hai hwnkhe kosto. Paisa nani bagwi ai kosto ni kok ya, abo just enjoyment ni bagwi thangna hwnle. Enjoy kiba abo enjoy ya le. Enjoy ni ta. Abo enjoy ya. Bahar bahar rok guri di. Hachang hachang rok kadi. Kain kaman kainai di. Abai sele no le mahai rok guri ya bo. 10:25 my youth. My muktwrwi time. Biswajit Debbarma swikhai. Arok romwi maya de dara. Maya bo pukhiri sina photo raya. Aha, ang pukhiri rogo ongkhaya ani bwsa kosom kosom wngo. Ang agi phuru o, kota pukhiri o nongkhorwi ne ani bwsa kosom kosom wngwi ne doctor rok ma naijagwi ne bwswk deha rok motogwi tamo khe sai man. Ang aphuru simi ang pukhiri no, mane pukhiri miski rijak, pukhiri leta para pukhiri rogo ongkhorya ang kirio aphuru simi. Wngkha, hingke 10:30 wngkha, chwng tabuk live ni komorna somoi. Mwtwrwi bo phai tong kha. Mwtwrwi bo phaijakha, hingke tei kaisa kok thansa swkang sai rwsina. Jara jara like tongnai subscribe khaijak rok borok subscribe khai rwsidi. Hingke ani Facebook kwtal Harry Debbarma ah jaga ko friend request rohordi. Harry Debbarma official hinwi Facebook page tongo. Ah jaga follow khaidi. Harry Debbarma vlogs hinwi tongo. Aro follow khai rwdi. Ego sin nogo tei sabjani tuition thampu kaisa pore nai sin. S Debbarma. Dara ang norokni nok gana twi si tuition rok thango, norokni wedding phuru bo nini gana twi si ang lai thango. Oh, hinkhe nwng tuition thangwi tongo khe chini nogo tei phuru phaikhe berai phaidi. Black word, I am from Mandai. Mandai ang dol tongo, kwbangma chwla bo tongo. Chwng agi maro. Ako thang sinai do, good night. Tata, bye bye. Bharat Mata ki jai. Buko, off khai sinai do, tata.